Já, nú skulum við fara yfir þetta efni. Við byrjum hérna á að skoða um, þriggja fasa afreiðun sem tilheyrir viku 3. Við ætlum að fara í þessari viku að gera mælingar í þriggja fasa afreiðun í verklegu og þá skulum við líta á þessa rás hér. Hérna höfum við spennugjafa sem rauninni eftirlíking af eftirvafi þriggja fasa spennis sem við notum í æfingu 11 og í æfingu 11 þá erum við að tengja upp með 6 díóðum þriggja fasa afreiðun og við erum með spenni sem hefur 400 volt inn á forvaf 3400 volt og eftirvafið tengjum við frá 10 volta eftirvafinu inn á brúna og svo höfum við náttúrulega sveiflu sjá og slíkt í þessum og skráum niður mælingar og hér höfum við úr multisim hvernig við myndum tengja frá eftirvafinu inn á brúna og við sjáum hvernig spennu við fáum yfir álagið sem að lítur það út svona. Það eru 6 svona gárur fyrir tíma og einni sveiflu sem samsvarar 360 gráður og þá myndar svona 6 gárur hér og ef við skoðum með þessari sveiflusjá þá strauminn, hvernig formið á straumnum, þá getum við séð hér að í augnablik þá leiðir fasinn ekki eða þessi díóða neitt, heldur eftir ákveðin tíma frá núllinu þá byrjar hann að leiða og það eru 2 díóður sem leiða samtímis og síðan skiptir það yfir á annað díóðu par eða ein díóðan heldur áfram, til dæmis kannski setur satt í einn, þá heldur hann áfram að leiða á móti annarri díóðu og skiptingin er þegar að tekur við önnur díóðu í miðjunni, þetta kemur dælt í og síðan þegar það hættir að leiða og þá fer straumurinn í hin áttina og þá annað díóðupar sem að leiðir og svona gerist þetta koll að kolli og við fáum þessa spennu á sama fasa með því að tengja B inganginn í stjörnutenginguna á spenninum og þannig getum við fengið þessa mynd líka hjá okkur í verklegu stofunni með sveiflusjónin sem þar og við fáum það bil 10 eða rúmlega 10 volt út frá spenninum eftir spennisins inn á brúna þriggja fasa en spennan sem hér, þetta fasaspennan frá núllpunktinum og í einhvern fasan, svona það bil 6,3 volt. Nú, þetta sem sagt undirbúningur fyrir verkefni 11, seinni hlutan þriggja fasa afreiðunina og þið getið sett þetta upp í multisim og skila þessu með í skýrslunni. Bætir skýrsluna vel að hafa svona mynd úr multisim og nú skulum við skoða síðan það sem að tilheyrir áframhaldinu, það verkefni 13. Það PN samsetningu týristors og það í bókinni frá blaðsíðu 38 og það höfum við hér það erum við með hérna týristorinn, þetta þess að PN samsetning týristors en þetta þriggja skauta hálfleiðara íhlutur, 3 skaut eru það anóða, katóða og stýriskautið gate sem að við notum til að opna fyrir leiðinina í gegnum týristorinn þegar hann forspenntur. Hann þarf að vera með jákvæðri spennu á anóðu
heldur en katóðu til þess að geta leitt í gegnum sig. Og þetta notum við í ýmsum afreiðisrásum og þetta oft nefndur stýrður afreiðill af því að hann er mikið notaður í það, eða SCR, Silicon Controlled Rectifier. Og ef við lítum aðeins inn í efnið í honum, þá getum við skipt þessu upp í eins og 2 transistora og þá getum við skoðað virknina í honum. Ef við sendum stýripúls hérna inn á gate, inn á stýriskautið G hérna, sem stendur fyrir gate, þá opnum við fyrir þennan neðri transistor T2, sem sagt fáum forspennu hérna milli base og emitter, þannig að hann myndi opnast og þar leiðandi þá myndi hann draga straum frá efri transistornum T1, þannig að hér myndast þá sem sagt base emitter spenna 0,7 volt, en þið sjáu það að efri transistorinn, hann er PNP, hann er annarri gerð heldur en þessi neðri. Hann þarf 0,7 volt spennu í rauninni frá emitter niður á basein hérna. Og með því að opna T2 þá opnum við fyrir efri líka T1, en það sem að gerist síðan í framhaldinu er það að þegar við erum búin að opna fyrir T1 þá fer straumur líka frá emitter og inn á kollektorinn á T1 sem að stefnir inn á stýriskautið, inn á gateið hérna, inn á basein á neðri transistornum, svo að T1 hann heldur neðri transistornum T2 í leiðinni. Þetta er sjálfheldan inn í stýristornum, það að T1 gefur straum inn á basein og heldur neðri transistornum í leiðinni. Þetta er sjálfhelda stýristorsins og þá megum við taka spennuna af stýriskautunum hérna gate, enda er stýripúls oft bara mjög stuttur púls hérna inn á til þess að opna fyrir leiðnina í gegnum stýristorinn og þá helst hann í leiðinni þar til að straumurinn fer niður fyrir ákveðið mark sem að er kallaður haldstraumur. Þegar að straumur fer niður fyrir haldstraumin eða sjálfheldustraumin getum við líka sagt, en henni kallaður haldstraumur, að þá bara loka transistornir eða stýristorinn hættir að leiða. Það getur gert til dæmis í afreiðisrásum þegar að spennan hún fer reglulega í gegnum núllpunktinn og þá fer spennan reglulega niður í 0 svo að stýristorinn lokar sjálfkrafa. Þannig að við getum stjórnað í hvenær hann opnar síðan með því að hafa ákveðin tíma á því hvenær við sendum stýripúlsinu inn á gate, inn á stýriskautið. Svo að þetta lítur út svona og þetta er sama myndin, bara aðeins einfölduð eða ekki eins mikið af merkingum í kringum eða rúndar, þetta er alveg nákvæmlega sama myndin. Allt í góðu. En sem sagt að ef við værum með þennan stýristor í jafnspennu þá þyrftum við með einhverjum ráðum að láta hann hætta að leiða, þá þyrftum við auka rofa til þess að rjúfa strauminn í gegnum hann og þá í rauninni að rjúfa jafnstrauminn ef hann er í jafnstraumsrás. Þetta er eins og ég sagði á hann ekkert vandamál ef við erum með riðstraum því að þá fer spennan reglulega gegnum 0 punkt og þá hættir stýristorinn í rauninni að fá spennu reglulega. En í jafnstraumi þá þurfum við að beita einhverjum aðferðum til þess að hann hætti að leiða. Og þá fáum við aðstoð frá ákveðinni slökkvirás sem að við erum með í verkefninu og verkefni 13 og ég þarf að ná í það til þess að sýna ykkur það. Það mun vera þá hérna
undir efni. Og það verkefni 13, mælingaverkefni 13. Það tökum við sem sagt í vikunni þarna núna á eftir. Og hér höfum við það mælingaverkefni og við tengjum í jafnstraumsrás svona týristor og kannum sem sagt hvenær byrjar að leiða, hvaðan þarf háa spennu og hvað þarf mikið strauminn á stýriskautið. Og síðan þurfum við að kanna haldstrauminn, það gert hérna, og síðan þess aðferðir við að slökkva á honum í jafnstraumsrás. Og þá hægt að rjúfa rásina hérna, þetta eina aðferðin, það að rjúfa rásina í gegnum hann, eða að skamhleypa yfir hann, milli sem sagt anóðu og katóðu. Það sem sagt þarf að verða 0 volt spenna yfir hann, þannig að straumurinn gegnum hann verði 0. Það niður fyrir haldstrauminn. Og þessi þriðja aðferðin síðan að nota svo kallaða slökkvi rás, eða með svona slökkvi týristor og þétti. Og þá notum við hleðslun á þéttinum í rauninni til þess að fá pólun eða öfuga spennu yfir aðaltýristorinn til þess að slökkva á honum. Þetta skoðum við náttúrulega betur í verklegu æfingunni eða eftir að við erum komin í þá æfingu, en við getum kannski aðeins minnst á þetta hérna fyrst, hvernig þetta virkar. Ef að við erum búin að ræsa hérna með S1, þá byrjar aðaltýristorinn að leiða, og ef þetta er tengt saman hérna allt saman, þá myndast jákvæð spenna hérna á C1 hægra megin við hann. Það hleðst upp í gegnum peruna hérna, af því að mínus nær inn á vinstri hlið þéttisins hérna, eða vinstri hlið þéttisins tengist gegnum aðaltýristorinn hérna niður í mínus, og þá kemur pluss hleðsla hérna hægra megin á þéttin. Já, og þá lýsir náttúrulega pera H1 eða sérst álagið sem þar. Nú, þegar við ætlum að slökkva á aðaltýristornum, að þá þurfum við að ræsa hérna slökkvutýristorinn með S2. Þá sendum við púls inn á stýriskauti hér og það tengir í rauninni spennuna á þéttinum hérna í gegnum slökkvutýristorinn inn á katóðuna, þannig að það verður jákvæðari spenna á katóðu heldur en anáðu á aðaltýristornum. Það þýðir að hann umpólast. Straumurinn í gegnum hann fellur mjög snögglega niður í 0. Þannig lokast hann með því að fá plúsinn á þéttinum C1 hérna í gegnum slökkvutýristorinn inn á katóðuna. Og þá lokar hann fyrir aðaltýristorinn og þá slökkvutýristorinn í gangi og pera H2 lýsir. Og þá fær þéttirinn öfugapólun, þá hleðst hann upp eitt plús hérna vinstra megin, en mínusinn tengist gegnum slökkvutýristorinn hérna niður í mínus á spenningjafa. Svo þegar við ætlum aftur að kveikja á aðaltýristornum, þá ræsum við hérna með S1 og hann opnar fyrir aðaltýristorinn, sem þýðir það að plúsinn hérna á þéttinum kemur inn á katóðuna á slökkvutýristornum og lokar fyrir slökkvutýristorinn, en þá opnast fyrir náttúrulega aðaltýristorinn. Og þá byrjar þéttirinn að hlaðast upp aftur á hinn megin, eins og hann gerði í upphafi þegar ég byrjaði lýsinguna, og þá sem sagt pluss verður hægra megin á C1 og mínusinn tengist í gegnum aðaltýristorinn niður í mínus. Svona virkar þessi slökkvi rás við aðaltýristorinn. Ljómandi. Það næsta sem við gerum hér, það að skoða tímadæmið. Það sem sagt tímadæmi 2. Við skulum fara aðeins í gegnum það, og það þannig að við erum að skoða hvernig að spennan á til dæmis týristor
færist frá honum eða ef týristorinn notaði sem rofi, einhvers konar rofi, frá honum yfir á álagið. Til þess að stjórna hversu há spenna verður yfir álagið, þá getum við stjórna því á hvaða tíma við erum að kveikja til dæmis á týristor. En við byrjum á mjög einföldum athugunum hérna með því að skoða hvernig við getum fært spennuna frá R2 yfir á R1 sem sagt, og séð sem sagt, hvernig staðan er hérna fyrst. Í A-liðnum hérna þá er ekkert viðnám í þessu R2 og viðnámið í perunni í álaginu hérna er 100 ohm. Þannig að þá getum við fundið heildar viðnámsrásarinnar sem er það bara 100 ohm. Við leggjum það saman hérna, R1 plus R2, og deilum því upp í heildar spennuna frá spennugjafanum sem er þá 220 volt og við fáum straum sem er 2,2 ampere. Þannig að þá getum við reiknað út hvað er spennanduna yfir R2. Það er í rauninni þá 0 volt af því að það er ekkert viðnám í rofanum. Þetta væri sem sagt, eða í R2, þetta væri eins og rofi sem að myndi gefa samband, og í rofa sem að tengir, það er mjög lítið viðnám, þess vegna er ekkert spennufall yfir hann, heldur allt spennufallið er þá á yfir álagið, því að það er mesta viðnámið í rásinni þá stundina. Nú, hvað gerist síðan ef að við aukum viðnámið í R2 upp í 100 ohm? Jú, þá eykst heildar viðnámið í rásinni og við fáum helmingi minni straum og spennufallið skiptist jafnt þá yfir álagið og R2 sem er í rauninni rofa búnaðurinn. Svo að spenna yfir R2 verður þá 110 volt. Nú í C-liðnum hérna þá er orðið 1000 ohma viðnám í R2, svo að straumur minnkar heilmikið niður og þannig að við fáum nánast alla spennuna yfir R2 200 volt, en þá verður sem sagt bara 20 volt afgangurinn yfir peruna. Síðan í D-liðnum þá breytist viðnámið í D-liðnum hérna yfir í 100 kilo og þá sjáum við hér að til þess að fá hérna 100 kilo þá segjum við hérna 100 sinnum 10 þriðjandi og leggjum það saman við 100 ohma viðnámið í perunni. Heilda viðnámið verður mjög mikið og við fáum mjög lítinn straum í rásina. Það er bara 2,2 milliampere. En þá verður spennufallið næstum því 220 volt yfir R2, svo að við fáum nánast ekkert enga spennu yfir peruna og hún er eiginlega algjörlega slökkt. Og svo líka hérna í E-lið þegar að við erum með viðnámið ennþá stærra, það er 4 megaohm eða 4 milljón ohm, þá erum við með mjög lítinn straum, 55 mikroampere, og þá nálgumst við enn meir þessi 220 volt. Þannig að við sjáum hvernig við færum spennuna frá álaginu. Fyrst var öll spennan yfir álagið, yfir á stýrða íhlutin hérna sem að stjórnar spennunni í rásinni, og í endanum þá erum við komið með alla spennuna yfir þennan stýrða rofa, getum við kallað, og þá er öll spennan komin yfir hann þegar allt viðnámið, eða nánast allt viðnámið er þar yfir R2. Og þetta gerist líka í þessum rásum hérna. Ef við til dæmis erum bara með rofa, þá þegar að rofin er af, þá er mesta viðnámið þar í rásinni
ef við hugsaum okkur að það sé 4 megavolt þar, eins og í dæminu, þá nánast öll spennan þar og engin spenna á álaginu eða perunni, þá ekkert ljós. En ef að rofinn á, þá tengir hann, þá nánast ekkert viðnám og engin spenna yfir rofan, en öll spennan færist þá í staðinn yfir á peruna. Skoðum þá hvað gerist ef við erum að slökkva og kveikja eins og í svona rásum. Þá erum við að gefa stýripúls inn á svona týristóra til dæmis eða tríaka til þess að stjórna ljósmagni á peru til dæmis. Hér værum við með rauninni bara jafnspennu í rásinni og ef við slökkum og kveikjum bara reglulega á rofa 5 sekúndna fresti hérna eða 5 millisekúndna fresti hérna, þá fáum við svona form yfir spennuna á perunni og ef að slökkt á perunni þá öll spennan yfir rofan. Við sjáum það hér. Þannig að spennuferillin hérna alveg andhverfur við spennuferillin hérna yfir peruna. Þegar 0 spenna yfir rofan eða kveikt, þá öll spennan á perunni. Svo þannig getum við sett þetta upp og við getum sagt þá að meðal spennan yfir peruna helmingurinn af heildarspennunni eða með þá 110 volt eða heildarspennan sem sagt deilt með 2 í rauninni. Við getum hugsað okkur að ef við fletjum þetta hérna út að efri hlutin hérna af spennunni færðum hann eða klipptum hann og settum hann hérna niður, að þá erum við komið með spennu sem að væri hérna samsvaraði þessari beinni línu hérna. Ef við klipptum bæði þennan og þennan hluti hérna og færðum hann hér og hér, þá erum við komið með beina línu eða meðalgildi spennunar. Skoðum þá næsta lið hérna, þá ætlum við að reikna út hvaða spennu við myndum fá yfir álagi hérna og meðalgildi sérst yfir álagið þá 90% af virkagildinu, en það rauninni helmingurinn af því að við erum að deila með 2 hérna vegna þess að þegar við erum með eina díóðu þá erum við hálfbylgju afriðun og meðalgildi úr hálfu riði 90% af virkagildinu, en ef það gerist bara í annarkvært skipti hérna þá erum við líka að deila með 2 í þessari formúlu og þá fáum við meðalgildi spennunar eða jafnspennu sem 99 volt. Þetta með þýðir rauninni meðalgildi afriðaðrar riðspennu sem kemur hérna inn, sem við sjáum hérna. Þetta riðspennan, þessi sinusbylgja. Og spennan yfir peruna lítur þá svona út að við fáum bara jákvæða hlutan af riðbylgjunni yfir peruna. Hæsta gildi á þessari spennu 220 volt max sem sagt 311 volt, þess að stendur 311 volt hérna, það sem sagt 220 volt sinnum rótin af 2. Nú, ef við skoðum svo spennuna yfir díóðuna, þá hún nánast bara 0,7 volt á meðan að við erum með díóðuna í leiðinni og spennan mestulit fellur yfir peruna. Þá erum við bara mjög lága spennu hérna yfir díóðuna þegar hún er í leiðinni, en síðan fellur öll neikvæða spennan yfir díóðuna þegar hún hindrar. Þegar hún er bakspennt, þá fáum við alla spennugjafaspennuna yfir díóðuna. Svo, ef við skoðum síðan E-liðinn, þar erum við með kveikipúls inn á týristor eftir 2,5 millisekúndur. Við byrjum á því að athuga hvað samsvara 2,5 millisekúndur mörgum gráðum. Og ein sveifla í 50 riðatíðni tekur 20 millisekúndur sem eru 360 gráður og þannig getum við breytt tímanum sem sagt opnunarhorninu sem við köllum sem eru það 2,5 millisekundur
í þessar gráður sem við kallum opnunarhorn, 45 gráður hérna, 2,5 millisekundur verða þá 45 gráður. 2,5 sinnum 360 deilt með 20 fáum við 45 gráður. Og það kallum við opnunarhorn týristórsins í þessu augnabliki hér. Og þá erum við með stillta stýrirás á þetta opnunarhorn sem við förum í betur í seinna. Og til þess að reikna út meðalgildið þá þurfum við þessa formúlu hérna sem er í formúlublaðinu og mynd inn af rásinni fylgir með á formúlublaðinu, þetta er bara viðnám, en týristórin er þá einn og sér og við deilum með tveimur vegna þess að við erum með stýrða hálfbylgjuafröðun í þessu dæmi hérna. Annars erum við með 220 sinnum rótina tveimur, deilt með pi og tveimur og sinnum svíinn 1 pluss kósinus af opnunarhorninu. Og þá fáum við spennu 84,5 volt. Síðan er beðið hámark hindrunarspennu týristórsins sem hann þarf að þola við þessar aðstæður. En í rauninni þá þyrftum við að velja hærra spennu þol á viðkomandi týristór svo hann þoli þessar aðstæður. En það sem að þessi týristór þarf að þola er samsvarar hámarksgildi spennunar inn. Virkagildiðin er 220 volt, sinnum rótina tveimur, þá fáum við í rauninni max sem er sama gildi og þetta PIV sem stendur fyrir á ensku Peak Inverse Voltage eða hámarks hindrunar spenna sem að týristórin þarf að þola. Ef við myndum velja næstu standardstærð fyrir ofan eða einhverja nægilega háa spennu sem að hleypur á 100 voltum eða meira, þannig að við myndum velja annarkot 400 volta spennu fyrir hámarkshindrunarspennu sem að hann er gerður fyrir eða 600 volt eða eitthvað fyrir ofan þessi 311 volt sem að hann þarf að þola akkurat í þessari rás út af því að við erum með spenna inn 220 volt. Já, það sem við þurfum síðan að teikna inn, það er spenna yfir álagið annars vegar og spennan yfir týristórin hins vegar. Það sem að gerist í rásinni þegar reiðspennan kemur hérna inn að þá byrjar að myndast spenna yfir týristórin. Týristórin tekur fyrst yfir sig spennufall innkomandi spennu. Síðan eftir 2,5 millisekundur, hálfa leiðina hérna yfir í þessar 5 millisekundur hér, þá kemur stýripúls, þetta eru þetta 45 gráður, þá fáum við púlsinn inn á týristórin og þá byrjar hann að leiða, þess vegna fellur spennan niður í svona 1,5 yfir týristórin, en við fáum spennuna frá spennugjáfanum hérna áfram yfir á álagið sem er peran og síðan þegar að spenna fer í gegnum núllpunktinn hérna þá hættum við að fá spennu yfir peruna en það fellur þá neikvæða spennan yfir týristórina því að hann hindrar straumin. Síðan endur tekur þetta sig bara aftur, við fáum hérna aftur upp spennu yfir týristórin að 2,5 millisekundum, þá kemur stýripúlsinn, fellur niður 0 aftur hérna og við fáum spennu yfir peruna. Þannig endur tekur þetta sig koll að kolli. Og þá erum við búin að fara yfir tímadæmi 2 og þá segjum við þessari upptöku lokið.